Bharat Takarjala khopjak West Takarjala VC Murabari kami Hari Kwbra kamio Kohoti Debbarma handicraft balokjak wngmani. Boni nukhung ekdum chukya. Oro thangwi chubaikha Tipra Mothani adong-song. Oro chuba phaikha Block Secretary borom gwnang Samol Debbarma, Tipra Mothani Primary Committee ni President bukhukjwk Ranjita Debbarma. Borok tei bwskango Kohoti Debbarma song nukhungo borok chubanai je mamani hinwi sakha borok. Ekdum borokni nukhung chukya. Borok buini nogo, buini nukhungo samung khlai tangwi se chaima tongjago borok Kohoti Debbarma song. Screen o account number rinai lukurok bono kisa je mamani chubadi. Tai mobile number rinai bono contact khlaidi. Chini bukung bara bukung bara chwng omo khe nai khe bakhe chini bukung bara rok hamnai jotono chwng thansa khe Tipra Tiprasa ma chubalainai. Borok tamo saka lukurok norok boni khuktwi norok khwnai mano nai tongdi Choyakarwi Bwkha TV news channel o. Chwng bono chini Tipra Mothani wngwi chini buma bodol Tipra Motha TWYTF chwng jotono milwi je mansak chwng khoksa khoknwi jotoni kha gwnang maya gwnang rokni aro chwng collect khailai lai chwng bono chwng tini je mansak chwng chubalaikha. Kha khaio bini sak hamwi bachana wngthung, tai lukurokno ang obono koinwi muchungo, chini Ishwar eba jara jara je dhormono maninai rokno ang obono koinai, o bini sak sori hamyano dati dati khe hamna bagwi norok kisa surijak baidi khajani takhuk tei bukhuk song. Tai ang koinai jono bono future o bini sak hamna bagwi phatar haste rogo twlangnani bagwi belai kheno borok chukjaya, nukhungbo belai hamtaiya. Boni bagwi je kha gwnang rok chubana bagwi borokni account eba borokni bank ni account rok rwjaknai nokni channel ni bisingtwi. A account no sara Tripura rajyoni Tiprasa kha gwnang rokno ang obono koinani muchungo je mansak khoksa khoknwi khokba je mansak a account twi chubana bagwi ang obono chini dopha tai chini Tiprasa tai kha gwnang maya gwnang rokno ang obono koinani muchungo. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Samol Debbarma, 12 Takarjala Assembly Constituency ni Tipra Motha Block Committee ni Secretary. Tini chini mwnai sak sori hamya. Bo khoroksa handicraft ni chwrai. Bo onek din dhore bini sak sori hamya wngwi tongo, hwnkhe bini ama bai kwnwi no borok tongjajago. Bini, bono naimang naimang bini rang poisa rokbo kwrwi suka kom hwnkhe khe bo tini bini bagwi chwng jotono chini bubagrani warriors rok maya nanglaiwi kisa kisa jotono bono chubamung rwma bai chwng bono chubachu kisa rw phailaikha tini. Hwnkhe abono boni sak sori dotino bachai hamthung. Hwnkhe abono lukuni thani bo ang kisa kobonai chini bukung bara maya gwnang kha gwnang jotono no abono kaisa kobongmung bono kisa chubajabaidi, bini belai no sak sori hamya wngwi tongkha. Bono abono aswk jora, aswk bono naisigwi ang abono nokno kobongmung. Abo naiwi phaio, chini bubagra ni dagimung bai chwng jotono no chwng chini para o hamya rokno bo chwng nai phaikha, obono age bo kisa misa jotono chubao kha chini jeswk pari twi chwng chubalaio. Hwnkhe tabuk bono chwng chini para ni wngwi no chwng bono bo chwng tabuk borok chubachu naima bai chwng bono tabuk chubakha bini hamya wngwi tongma bai bagwi. Abo bagwino lukurok thani bo ang kisa koimung abono norok bo kisa maya nangwi bono kisa kisa jotono chuba bai khe nokno belai no kha bai khuk bai hambai rw ma rw. Nini mung khe? Ani mung khe Ranjita Debbarma, ang primary ni president. Omo borok ang chuba phaimani nini bwkha bahai rok wngkha khe sagadi. Ani bwkha ba belai no hamjakha ta, ang bo sori rok naimaya, rang puisa kwrwi ba. Khe borok omo hai khe party twi chuba phaimani ang abono kaham wngjak sukha ta. Jotono omo hai khe chuba bai thung kaisa. Aswk tai ko ani kok. Khe phano chubai ko tao ko borok chwng koi kha ta bongno nang sai kha ta. Ani chini bubagra ni kono sai kha ta. Ang ano omo hai khe chubai rwjak hinwi ang sai kha ta kutung-no. Borok tini ko ano haino ja party rw phailaijak kha ta. Hwnkhe norok doctor o phunuk naikhe nini chwraino? Bebak tongnaikha. Doctor le twlangkha no, duibar twlangkha, gano tei rang puisa kwrwikha. Tabuk haino, tabuk chini o raja ni wngkha ang ma sakha ta. Chini o mothano abono ma saklaikha ta, ang puisa kwrwikha, je tongmani baino ang naikha khe ba. Ang kwrwi borok jara bo randi, ang le borokni puisa le mansinai. Khe borokno hai hwnwi kok tini sawi aswk jora phano ano chuba phaikha. Hwnkhe no nukhung rok bahai rok choli tong, bomtwi? Ang bai ko tang khaini cha, tangwi mujiri khaini ma chaja ta kwrwi ba. Kunu kwrwi, kheto kwrwi, jomi kwrwi. Bati rok kisi misa bogor bahai khe choli tong kha. Khairogwi omo hai khe no ano chuba bai thung hai ta. Ani bwsani o sori sak hamya no naina bagwi joto lukurok bo kisa khairogwi tok tok thani kala rwbai jak khe hwnwi ang abono koi nung kha ta. Kohoti. Kohoti na? Khariya Kukta Mura bari hwnwi sima. 4 nong ward.